que se van a mehet. Mis sisset sünnipäev on mul novembris. Marchipani kuul! Külla tulevad sõbrad, sõbrad, sõbrad. Sõber on see, kes toetab ta siis, kui on vaja hästi rasket asja tõsta. Sünnipäevaks võiks juustesse keerata lokki. Kui juuksed on koledad, siis peab neid puhuma. Olla õnnelik olemasolus. Mõned ei tule kunagi ilmale, vaid jäävadki marjateradeks. Teada, et kõik on veel ees. Mõelda, et vanaema tundis dinosauruseid. Teha endale pai ja ka maailmale. Vaata ainult minu poole, siis sa leiad, mis sa otsid. Mida panna sünnipäeva lauale? Mida panna sünnipäeva lauale? Maasika maitsemist hernesuppi, kohu piima ja ka selli. Kõige parema meelega söön ma riisipudingit õuna kompostiga. Hea oleks, kui poleks palju juukseid magustoiduses. Porgand teeb silmanägemise teravaks, siis pole pikk silma enam vaja. Mulle ei meeldi korvahelbe puder.